Hai ripengrang, sakantikon pringnam ia da·alni gitalgipa video-ona. Da·alni date baita ong·engaha, da·alni date 4 tarik ong·engahamo, 4 tarik, ja 8, 2023-mo. Ripengrang, mijalo baita baita re·baraha, mijalo first round-o re·baraha 10, first round-o 10 re·baraha, aro second round-o baita re·baraha, 46 ne. Da·ode ripengrang, na·simangna anga jekon first round-ode ong·aha success ong·jajok, indiba second round-o success ong·a, maidake success ong·ana na·simangna aganangenga. Jekon na·simangna anga booking number-o mo, booking number-o on·ahachim, ua video na·simangna anga baita donga, 46 ne, 46-ko na·simang FR-o success ong·ako man·ja ong·ode, SR-o na·simang kal·bo ineming agana dane. Dakeming, ian booking number-oni 46 second round-o success ong·a ripengrang ne, na·simang nigenchim ong·ode niangna gita man·gen. Maina uano anga na·simangna agangimin donga, 31-oni 5 tarikona anga tarigimin dongamo. Maina nobo ong·aha, Sombaloni Sonibalona ia number-de ingipa one ripengrang ne. Da·ode na·simang niangbo, anga da·al na·simangna baita baitako ra·baha ne. Skanggipa ian na·simangna anga already esape tarie ra·bajok. Ian baita baita ong·enga, 6-ni aro 4-ni formula ne. 6-ni aro 4-ni formula. Da·o na·simangna on·angenga skanggipa, ian 6-ni formulako on·angen. 6-ni formula, baita baita. 6-ni formula ian 06, 65, 26, 63 ne. Da·ode iako na·simangna on·angenga mingbri on·ataha ne. Indakeming, da·ode iachi 4-ni formula mo, 4-ni formula dongengamo. Da·o anga 4-ni formulako on·angna baita baita. 40, 45, 84, 74 ne. Da·ode ian 4-ni formula aro iachi 6-ni formula. Da·ode na·simang ultai kal·genchim ong·ode, ultatode baita baita ong·enga. 60, 06-ko ultai 60, aro 65-ko ultaigenchim ong·ode, 56, 26-ko ultaigenchim ong·ode, 62, 63-ko ultaigenchim ong·ode, 36 mo. Da·ode iano na·simangna on·ataha baita baita. 06, 56, 26, 36 ne. Iako na·simangna ultai pultai kae on·atjok. Aro na·simangna iachi 4-ni formulako ultaigenchim ong·ode baita baita ong·enga. 04, 54, 48, name sesangna 4-ko mo. 48 aro 47 ne. Da·ode iano na·simangna on·ataha mingbrikosa mangmang ra·bara ripengrang ne. Indiba na·simangna iano ultai on·ata na·simang number bang·a ine chanchinaba dongamo. Number bang·a ine chanchinaba donga. Na·simangna anga iachiba uan mingbrikosa ultatenga aro iachiba uan mingbrikosa ultatenga ne. Indiba main important-de na·simangna aganangenga ne. Badia badia main main number ong·enga, da·o na·simang niangbo name dake ne. Skanggipa main main number-de na·simangna aganangenga. Kosakni line-an main main number ong·aia ne. Na·simang ka·mani line-koba kal·genchim ong·ode kal·angna gita man·gen. Kosakni main main number ong·enga. Ia kosakni aro iachiba uan kosakni number-an ne, ripengrang ne. Da·o na·simang kal·genchim ong·ode main important kosak line-ni ga·akenga, 4-ni formulaba aro 6-ni formulaba ne. Da·ode na·simangna anga iako on·ani ja·mano jemangan house ending kal·na namnikengamo, uarangnaba anga house ending-ko on·atpae nina. Da·o na·simangna anga jemangan house ending kal·na namnikgipade namnikaromo. Uni gimino anga house ending-koba on·atenga. Da·o nino house number-ara ong·aha. Anga na·simangna baitako ra·baha. 5-ming 6 ne house number. Indakeming ending-ara ong·aha. 4, 9 ne. Indakeming ripengrang na·simangna aganangenga. Jekon iano anga mingbri number on·ahamo, mingbri number-ko na·simang kal·gopnabe ne. Kal·gopgenchim ong·bre, kal·gopemingarani re·bagenchim ong·bani maming lapan dongjoamo. Uni gita dake da·o anga aganangenga. Na·simang minggnikosa mangmang rim·aibo ne, house number-ko ong·jaode ending number-ko ong·jaode house number mingsa aro ending number mingsa, aro iakosan rim·aibo na·simang ne. Da·o anga na·simangna jekon agataha na·simang ma·sing nokmo. Indakeming iakon aganangenga. Jekon anga iachi on·ataha na·simangnamo. Jekon iano 4-ni formula aro 6-ni formulani aganengabamo. Iakoba na·simang tarie kal·genchim ong·ode tarie kal·angbo. 64, 46 mo. Maina nobo ong·aha basakobade mija angni on·gipa number 75 re·baan somoio anga 7-ni formula aro 5-ni formulani on·achimbamo uano 75 goangane, uandake re·bae ripengrang ne. Uandake sasa, da·o anga na·simangna iako gualjana dake aganatenga, kal·genchim ong·ode mo. Jekon anga iano 6-ni formulako aro 4-ni formulako on·ahabamo. Iako na·simang tariengbani kal·ange nibomo. Ian dokni formula aro brini formulako da·o na·simangna iano chu·gimik on·ataha. Da·o na·simang video-ko namnikangode ge·sa like-ko nang·ni ka·sani chinchi like ka·e donangpachina. Aro jeman subscribe ka·gujachimmo, subscribe ka·gujagenchim ong·ode subscribe ka·engbani kandi dakgipako all-o sikdepe donbo. All-o sikdepe donbo, je dakode anga na·simangna kanal sotni video upload ka·o notification nang·ni mobile-ona sokangna man·a dake ne. Dakemang ripengrang, iasan da·alni bri direct-ni target number-rangde. Na·simang kal·genchim ong·ode an·tangtangni risk-o name dake simsake kal·angpachina aro jemangan angniko ang baksa membership ra·na skengamo, membership join ka·na skenga, join ka·na gita man·gen. Anga uano special target number-rangko post ka·rongenga aro target number-rangko on·rongenga. Na·simang uaniko ra·na skengchim ong·ode angni membership-ko na·simang join ka·bo. Indiba join ka·gijade join ka·ja, angade uarangko driver aganjamo. Indiba na·simang ka·na skengchim ong·ode ka·na gita man·gen join button-omo. Dakemang iakosan na·simangna taldapatna namnikane. Mitela sakantiko na·simangni angni video-ko chakchike nianinamo. Da·alni target number-rangde iasan. Sakantikon bye bye.